Ye kurangan mauq jatah isi. Mun serminan, mun serioq, eleq iklan. Gamaq, lamun tie gamis tie bedoe kakaq jaq cukup puah. Ternyate demen belin. Gamaq. Kebagus ruen eleq semenoq no jaq. Aku jaq kadu kembeq meni. Alhamdulillah, isin ye kurang. Jawon tedok buet tenjuk muri, gamaq. Ape mentung ni? Tolang kempongan doang mentung. Makan-makan ida peneti doang tun kembung. Terus salahan, lemaq jahat. Ndeq nape lemaq jahat? Dewek pelungguh sami jahat. Lemaq jahat penoq leq awak. Eh, anu, oh, dewek pelungguh sami melak laloq. Coba dadar bedahar. Lamun tuah kati lapah laloq bedahar, sendit man besuh betelah. Insya Allah sehat. Laguq berembe te ndeq jari penyakit? Puru-puru. Lebih lagi te jari ibu-ibu, selapuq jari mubazir. Tunah ien basen, onas amaq nie sembin, onas anak nie sembin. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sadewek titiang hormati dan muliakan para al-mukarramun wal muhtaramun, dani-dani para penglingsir, pemuka agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pemudi, niniq mamiq, kakiq inaq amaq tuaq saiq, semeton jari, sanak famili. Jamaah laki adian jamaah bini, jamaah majelis ilmu. Yang mudah-mudahan dewek pelungguh sami-saminan selalu dalam karunia taufik, hidayah, inayahnya Allah Subhanahu wa taala. Rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senentan man dewek yaq mulaian sambung pengiringan saq sampun liwat. Majelis ilmu saq sampun liwat. Paice karunian Deside Allah Subhanahu wa taala, masih bepaice umur, masih bepaice sehat. 2 minggu tot becunduk ataupun tot tepekumpul bermajelis di taoq niki, nenten araq sekeq sepeleng manusie saq yaq tao jengkaq ataupun yaq tao pastian bahwa bian-bian niki dewek pelungguh sami senamian bau siq tiang hadiri rauhin ataupun melinggih leq taoq saq santer sin mulie niki. Selapuq-lapuq niki adalah karunia paicen Deside Allah Ta'ala. Moga-mogi barokah syukur care entan dewek pelungguh sami saq girang iling, girang engetan, girang sebut. Nggih. Maraq kadi manik Deside Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Itu. Maka adapun dengan nikmat Tuhanmu, fahaddits, girang sebut. Ya pun dawek girang-girang pelaos diri. Wahai angkong. Ikan makna angkong. Wahai nai, lamun selalu banyak tengkung ngarah subuh jaka sehat. Lamun ini lalun masjid le deket-deket jam meloncang, wahai nai yang kucinta. Ya mantih diri mekero ngampem ya ini pacu. Ya mantih diri mekero ngampem ya ini bayak sadar, wahai nai. Wahai penentang, lamun tengkung ngilik bawaq pupaq bau doang sim serius. Lamun huruf Quran jaq ke bagus tan bederek, di miniq bai aran pedas sim serius, maruan dengan bejaguran ruen. Gitu. Pelaos diri. Nah, kalau mun dengan sungkan maraq meniki yang pun taanjuran siq agama, girang-girang tedok dengan sungkan, kade saq syukur dewek pelungguh sami senamian. Agama alhamdulillah. Nah, kalau mun saq tadah bengel-bengelan indah perasaan, nike le IGD rumah sakit tok melinggih araq-araq sejam. Macem ruen dengan sakit, macem ruen dengan sungkan, alhamdulillah. Dek, tekolo anak ges aku jaq uni. Alhamdulillah, ndeq tecuci daraq aku jaq, alhamdulillah. Oh, alhamdulillah, ndeq tedenden aku jaq. Manike. Dawek. Ya sareng-sareng syukuri napi taruan karunia Allah Ta'ala, mudah-mudahan nggih, napi hajat, napi pekayunan, napi saq jari kemeleq kemelet dewek pelungguh sami senamian, tekabulan, teijabah siq Deside Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa bi qabulid du'ai wa bi qadail hawaiji bi sirri asraril Fatihah. Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Saq kedue kali, sareng-sareng berselawat. Nunasan, sakonteq atau sabelo? Jamaah laki, saq beleq atau saq kodeq? Beleq. Selemas atau saq keras? Keras. Nah. Konsentrasi. Moga-mogi anden ya araq penyungkan penyakit dalam raga, dalam awak, pas berselawat niki tan tecabut, teangkat siq Deside Allah Ta'ala. Berselawat no endah. Nggih, beleq-beleq suara. Keras-keras. Dawek. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. naimi. Keras. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami, waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Sehat tidak? Apa ada kurang? Masya Allah, selalunya kepeng memang terasa nomor satu. Iya, maiq kepeng. Sampun dangetan. Gamaq. Kepeng maiq, kepeng manis, kepeng pait, kepeng macem. Gamaq kepeng. Terlalu banyak dirimu dikatain orang, wahai kepeng. Ini kena kepeng pait. Ini kena kepeng maiq. Ini kena kepeng maiq, manis. Padahal ndeq naraq bae wah dait pelungguh sami saq kenyeken anget-anget kepeng. Sabar kepeng nggih. Inggih. Isiq dewek ya awali juluq majelis ilmu mangkin. Kembeq njaq girang manusie, dewek pelungguh sami, girang saq bebase kene, gamaq pemetaq anu sulit. Napi-napi mut usahean anu sulit, anu pait, gamaq. Meni aran kepedis, meni aran kepaiten kepeng. Jamaah laki bini, jamaah keluarga senamian. Apakah ini pemetaq sulit? Apakah ini rezeki sulit? Dawek. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik dalam hadis qudsinya. Napi manik Allah Ta'ala? Ya ibadi tafarraq li ibadati. Wahai panjak kaku bini laki. Wahai panjak kaku, sugih jeleng, mbe jaq juaq taoq pelungguh sami, manik Allah Ta'ala, tafarraq li ibadati, silaq gamaq. Sempatkanlah diri, kosongkanlah diri, pinaq waktu li ibadati, untuk mengabdikan diri beribadah ojok Aku, manik Allah Ta'ala. Allah Ta'ala bemanik sempatan diri, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik pinaan diri, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, coba kembeq dadar-dadar selinsingan, tapi kalah kepentingan yang lain untuk mengabdi ke arepan Deside Allah Ta'ala. Maraq sekadi tegak semakinan niki, dewek pelungguh sami kenyeket karyayang, kenyeket gaweq salah sopoq daripada ibadah. Napi teparan aran ibadah? Ibadah niki adalah kullu ma yuhibbuhullahu wa yardahu. Setiap napi jaq juaq saq mun cintai, mun kayunan siq Allah Ta'ala, mun ridhai adalah ibadah. Ngaji, Allah Ta'ala cintai enggak? Cintai. Allah Ta'ala ridhai, berarti ibadah. Ndeq napi saran ibadah nike hanya sembahyang salat. Nenten hanya ibadah yang sifatnya mahdhah unin teparan. Ibadah mahdhah, ibadah kewajiban dewek pelungguh sami. Laguq pesenang angen batur pun adalah termasuk ibadah. Pesenang angen selakian pun termasuk ibadah. Hadiri majelis ilmu pun termasuk ibadah. Napi jaq juaq saq Allah Ta'ala cintai, kayunan, dan Allah Ta'ala ridhai, selapuq niki termasuk dalam kategori ibadah. Yang pun dewek pelungguh sami temanikang siq Deside Allah Ta'ala, sempatkanlah diri, nggih, ibadah ojok Aku, manik Allah Ta'ala. Saq ia terimaq pertame napi? Amla qalbaka ghinan, yaq sempenoqan atin pelungguh sami isiq rasa kaya. Yang pun lamun kanti ia bebase kene pemetaq sulit, lamun tak kene kepeng pait, nike adalah penyakit ati, bukan yang lain. Walaupun berembe-berembe kemanis pemetaq, rezeki niki 2000 tahun nenten man lahir, rezeki sampun siap, den bau lebih, den bau kurang, pire kali rezeki dewek pelungguh sami senamian. Laguq kembeq kadang-kadang kene pemetaq sulit. Laguq kembeq kene kepeng pait, gamaq den araq bon tokek, ndaraq bon apan. Karena jauh dari Allah, tepesulit angen, tepesulit ate sebenar. Lamun rezeki joh mule enggak nit mau. Talet ojok dalam keyakinan, dalam akidah jamaah senamian. Berembe pun tatiaq ngaro mangkin, araq pire ton, araq pire timbang, araq pire kilo yat mau Allah Ta'ala tentukan. Laguq iniq kene, gamaq nani jaq gagal panen, timan yaq berhasil panen. Tetep enggaan kembeq, rezeki niki den bau terumbuq, den bau tepekurang. Laguq sengaq saq jaoh eleq Allah Ta'ala, atit niki tepemiskin. Ya pun napi, tafarraq li ibadati, silaq. Lamun kanti wah iniq genem-genem beribadah, lamun kanti wah genem-genem iniq maraq sekadi tegak semakinan niki, hadiri majelis ilmu, amla qalbaka ghinan, yaq sempenoqan atin pelungguh sami senamian isiq rasa cukup. Bedahar walau kana kutujuran. Walaupun jaq andoq ketujur, sengaq saq ate ten sepenoq, tekoloq rasa sugih, rasa cukup, ndeq tiaq melet saq lainan. Walaupun jaq colet sambel munti. Maiq kan? Anu maiq sambel. Menjamah bini kance tiang ngeraos kene sambel janu maiq. Napi lagi saq pedis-pedis. Ya Allah, elor. Niki lah. Walaupun jaq sederhana idap rase irup, laguq lamun kanti iniq pacu, ate niki tesempenoq, sehingga sugul iniq kata-kata kene, "Alhamdulillah." Laeq beduit kepeng 100.000, noq nengkesur jamaq idapan. Nani, alhamdulillah, beduit 100.000, alhamdulillah, anu kenaq doang, anu bagus doang, taoq tipe paren kepeng benani, alhamdulillah, barokah daripada ibadah. Jamaah laki senamian. Lamun kanti wah iniq genem beribadah, Allah Ta'ala asal sempenoqan, asal kaya. Napi? Sebiniqan kah teican siq Allah Taala nuntut laloq, tetutup angen, tepecukup siq Allah Taala. Laguq sengaq saq jauh eleq Allah Taala, tebukaqan kemiskinan dalem angen. Istri nuntut, anak jari, bije jari nuntut, lan tontong bait sembeh ente taoq nuntut. "Bapak, beliang HP, Bapak." Tie kembe kadu, tie saq ndeq niniq tekadu main game. Insya Allah, lamun pacu, kanak nike nenten yaq nuntut, Allah Taala cukupkan dengan apa adanya. Nginding kembean, nginding. Jage mangkin tiang dikuah tinding siq anak kekepe. Engat ruan kene tunas kepeng dong. Dinah ndar wah nginding. Lamun kebeng doang ini niruq ruan. Coba jamaah bini senamian. Napi tadah ruan tasik atau ibadah dawek coba. Coba. Ad berjamaah sila. Ngaji sila. Bakti-bakti jok selakian. Ya tepesenang. Amla qalbaka ghinan, cukuplah hati niki. Bedoit gamis sekeq due cukup idap rase. Ni mare tekadu siq dengan doang solah laloq. Lamun dengan kadu janu solah ruen, dengan anu solah. Mun ie kaye, ndeq nje kurus laguq ndar isi. Hah? Kurus aranan? Oke. Ndeq saya kena kurus dong lawan tersinggung. Ya kurangan mau jatah isi. Mun serminan, mun serioq, eleq iklan. Gamaq. Lamun tie gamis tie bedoe kakaq jaq cukup puah. Ternyata demen belin. Gamaq. Kebagus rue ni, eleq semenoq no jaq. Aku jaq kadun kembeq meni. Alhamdulillah, isin ye kurang. Jawon tedok buet tenjuk muri, gamaq. Apa mentung ni? Tolang kempongan doang mentung. Makan-makan ida peneti doang tun kembung. Terus salahan, lemaq jahat. Ndeq napa lemaq jahat? Dewek pelungguh sami jahat. Lemaq jahat penoq leq awak. Anu, oh, dewek pelungguh sami melak laloq. Coba dadar bedahar. Lamun tuah kanti lapah laloq bedahar, sendit man besuh betelah. Insya Allah sehat. Laguq berembe te ndeq jari penyakit, puru-puru. Lebih lagi te jari ibu-ibu, selapuq jari mubazir. Tunah ien basen, onas amaq nie sembin, onas anak nie sembin. Ya, de ditiniq ya tenang. Lamun kanti sugih Allah Taala pesugih ate angen, nikilah ya saq dewek pelungguh sami, boyaq nikilah saq selalu tunas karapan Deside Allah. Saq kedue Nabi, wa amla yadaika rizqa, yaq sepenoq anan gading imen pelungguh sami siq rezeki. Araq doang jalan datang. Mau tetung-ngitung bulan ni 5 juta nyembih. Pemetaan, wat oket-oket tingkingi doang. Laguq kemben, Allah Taala araq doang jalan dateng. Intinya napi? Niki juluq ibadah. Pelungguh sami segirang bedagang, sendeqman araq sohor, tutup. Tutup. Ie bait araq dengan kisi-kisi itu belanje, ie ajaq no. Kemben, Allah Taala ya siksa. Lamun wah zohor, lamun ndeqman zohor, no tutup naruan. Mubareh makan-makan dateng belanje. Kelambi saq paling bawaq die mun mele. Bebongkar malik. Makan-makan mo, demakan lemaq bayah. Cerik. Lemaq bayah. Am kembe tesiksa siq Allah Taala. Lamun mati jok Allah Taala, lawan urusan Allah Taala yang lain-lain. Coba jamaah senamian. Girang-girang jok peken niki. Lamun ndeqman zohor, tutup. Ih, laguq jaq hang gebang nu terame dengan. Rue nen rame. Ilo ne apa puruk lamun mele belanje dengan. Rue, kemben. Den yaq bau berombok rezeki, isiq entat saq yaq lambatan, den yaq bau bekurang, isiq entat saq yaq aruan. Mati jok Allah Taala paling intin. Lamun rezeki jaq den bau nutup. Apa nike den bau yaq terombok, den bau tepekurang. Mawinan nike, giranget kene diriq, pemetaq sulit. Ndeq nape pemetaq sulit. Ate tepejeleng siq Allah Ta'ala sehingga merasa niki sulit dalam hidup. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Lamun tetu-tetu jamaah senamian coba mujahadah. Tulen-tulen angen pekayunan entan tiaq mati, Allah Ta'ala ya icanin petunjuk jalan kade saq nyampe ke harapan sida Allah Ta'ala. Kade saq napi jaq juaq iat gawe, iat karyayang, tulak jok ibadah. Rue doang bedagang jari ibadah. Demen dateng waktu sembahyang tutup, dendeq jauq bahle. Lah, laguq nyangken ngeban dengan masih pade deh. Dagang sele dalem paling dulu congkoloq ono, temen hangeran malik kate lah. Nggih, coba praktikkan ibu-ibu. Dendeq tertipu siq angen saq kene. Ah, inggas ngebang bae tene lueq dengan ndeq. Angen. Ah, angen. Dawek. Mangkin niki ya dewek tembe, karena niki adalah tanggal 2 bulan Rajab. Syaban, Ramadan. Napi siq tandoq bulan Ramadan, ibu-ibu? Kolak. Dateng sombongan, batur Sasak, mutiara mun kulup. Padahal dengan mutiara mun piaq ji perhiasan, ie mun kulup mun piaq ji cendol. Mule naq sombong itu, eh. Dengan mutiara, ie mun piaq ji perhiasan, mahal mehol. Mun ie jaq ie mun kulup mun pinaqan jari kolak, mun pinaqan jari cendol, mun pinaqan jari sedot-sedotan. Bareng mun demen debih mun ketehen. Pengendikan Nabi siq dewek ya tembe mangkin, علامات السعادة أربعة. Ciri-ciri tanden dengan beruntung, tanden dengan iling. Enget-enget jamaah senamian, lamun kanti dewek mulai kene ciri-ciri, berarti petulaken ojok diriq masing-masing. Ndeq kanggo yaq cap dengan lain, ndeq kanggo yaq serminan dengan lain, kembeq ngaji niki, ie teparan aran aji diriq, ndeqn ie tetiaq aji dengan. Lamun kene wah araq ciri-ciri, petulak jok diriq. Lamun araq, alhamdulillah. Lamun nenten araq, ah, dua. Segeralah. Ciri-ciri علامات السعادة أربعة. Ciri-ciri dengan beruntung, ciri-ciri dengan aget, ciri-ciri dengan sukses nike araq empat. Bau lemaq tepindah panggung niki nangan niki betaun bucu nggih. Ndeq jaq panas laguq kenyering ida. Lemaq pertemuan akan datang. Niki taq. Nggih. Kadi saq jamaah laki mauq jari niki dua niki keringan niki. Hah? Tangan timur. Tuh, bucu. Oh, boleh. Oh, boleh. Ampiaq beruga. Nah, bagus. Sediah kene meno kade sie base meni. Wah, bagus, nyocok dah. Harus tanggung jawab jemaah laki noh kering isi. Sudahan kupi noh harus atuh. Laguq lamun mau biasa nambah. علامات السعادة, ciri-ciri dengan aget, ciri-ciri dengan beruntung. Lamun kanti dewek koh nyampekan kene ciri-ciri, boyaq leq diriq. Ndeqn kanggo yaq tejoq-tejoq batur, ndeqn kanggo yaq serminan-serminan dengan, kembeqn dewek pelungguh sami ngaji, nenten jari oles, nenten jari rue, nenten jari model doang, nenten jari kelambi doang ngaji niki laguq kadin saq araq gamaq, jalan taq yaq terubah siq Deside Allah Taala. Nggih. Nikilah. Ie tujuan ngaji dawek. Ie jalan tiaq peririq diriq. Dendeq bae yaq ngaji, yaq lumbar ngaji jari rue, jari oles, jaq ampure agung-agung sinampure. Pete nikmat ngaji, pete paham ngaji, pete mbe tot ikhlas tot ngaji. Nikmat, mbe tot nikmat ngaji. Ikhlas, mbe tot ikhlas ngaji. Telu, mbe tot paham ngaji. Lamun ndeq mauq setelu niki, dendeq lalo. Timam jaq juk tiang, engkah dateng. Kah paksa-paksa diri. Pokok-pokok ke saja. Bareh oleh-oleh juga guru meraos. Anyong cinjang, jeng, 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 jeng. Tiga. Satu. Pete guru, mbe tot saini nikmat ngaji. Lamun ndeq nikmat, dendeq. Laguq teparan ndeq kulu. Hai. Percuma. Ikhlas. Nikmat ngaji, becatet pulih ilmu, kelebet melinggih. Lamun tendeq ikhlas, ya Allah, kemacana engkah ceramah tie. Tuh. Min alamati maqtillahi ayatakallak fi majali dzikri in tala. Ciri tanden Allah Ta'ala meri, tanden Allah Ta'ala nenten kayunan dewek pelungguh sami, ayatakallak fi majalis dzikri in tala. Dit ini nyaman, dit ini tenang, dit ini mai ida pemelinggih eleq majelis ilmu, majelis zikir in tala lamun laiq. Ano ngerujut ngeruit ida buit. Gamaq pira nangka. Laguq lamun nikmat. Nikmat. Lueq pahale jala tiaq mauq. Pirengin surah, pahale. Serminan dengan saq ngaji, pahale. Bedait kace semeton jari, pahale. Laguq lamun Tuhan ndeq iniq nikmat, celingahan. Dengan ngaji andang lauq, nie daye andang. Pira tao leq ndeh? Betul tidak? Betul ndeq? Huh. Ada yang jadi guru deh. Nikmat. Ikhlas. Mbe ngaji, mbe tosa ikhlas. Lamun ndeq ini ikhlas, ndeq ini mai idap, ndeq ini tulus perasaan, dendeq lalo. Lamun juk tiang misalkan pas jadwal ngaji mudi miniq, bae ikhlas idap apa dendeq. Misalan kena. Kembe, lamun ikhlas, pahale pulih. Lamun tendeq ikhlas, jari rue, jari oles doang. Percuma. La ta'kulu. La ta'kulu. Dawek. Lamun ikhlas, pahale numpuk. Selengkaq eleq gedeng 1 tahun ibadah. Wa nazruka fi wajhil alim ibadatun. Yang serminan mukanya orang alim adalah ibadah. Sekalimat nike ibadah. Ikhlas. Ketelu napi? Paham. Paham, araq amalan. Paham, berubah irup. Paham, berubah ibadah. Eleq zaman 0 sampai zaman 10 ngaji, masih doang tan sembahyang. Berarti wah lalo congok tokol. D telu, duduk, dengar, dongol. Kadin saq napi? Kadin saq nikmat. Ikhlas, paham, telu senjata ngaji. Lamun ndeq pulih saq telu niki jaq, aku angkat sejadahku mau pulang. Ngenasa kadet bedoe telu niki. Ndeq paksa-paksa diri. Anu abek ngaji, ndeq semel si gobok. Ye kembe gobok kan. Ye tao ngeraos gobok, ndeq tao ngeraos gobok. Yang pacu te ya mendeq, ya daitan diri. Periak asik gamaq diri, dendeq saq jasad, awak, rage niki jaq santer sit periakan, laguq lamun ruh niki jaq ndeqn bau sit periak diri. Iye kenen periak diri. Senjata ngaji nikmat, ikhlas, paham alias ngerti. Inilah muka-muka ahli surga, insyaallah. Alhamdulillah. Oh, niki juga muka-muka ahli surga. Salah, salah, salah. Tiga muka alisan. Anu, keselak kan ini, tapi luar biasa. Ciri-ciri dengan sukses, ciri-ciri dengan beruntung, ciri-ciri dengan aget kelebet, nggih, araq empat pengendikan Nabi. Pertama adalah dzikrudz dzunubil madiyati, girang iling, girang engetan dosa-dosa saq sampun liwat. Berembe tan ya teiling teengetan? Bin nadmi wal istighfari, iling enget dosa saq sampun liwat, caren adalah nyesel kance kuat-kuat tunas ampun. Ndeq napa tecerita ah. Aku mental leq saq masih dedare. Lamun bajang semti jelentung dompet lebih isi tu ni lah. Yang apa saq tandang he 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 napa itu. Yang ngebut tandang lagu itu lampak dek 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 lagu tobengan. Ndeqn onyaq, ndeqn putih solah, bahkan ndeq kanggo ya iur entah sawah salaq-salaq lain. Maksudnya napi? Saya bangga. Istighfar. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Irup kelayan kari hari, ya Allah. Nyegak sama si dedare kari hari irup, ya Allah. Ngeritik, ngeritik, sekek. Setetes dan ngeritik penyermin ai penenteng haram dengan ikit tekintur si api neraka. Akibat sabaru, ya Allah. Sede irup ke lah. Sadagang sampi, gamaq kegirak berupah te. Ngani jangka. Soal kami, dini ni ya rombo rezeki soal. Timati ya berugung bedagang, dini berombo rezeki niki. Aruan napi? Aruan ya sedak usahe. Siden usahe si. Girang-girang iling tas saq sampun liwat, dosa manda saq sampun liwat. Lama ya Allah. Subuh ampura. Napi lagi nenten man araq musim listrik. Lamun ndeqman tiwoq jelo ndeqman batur sembahyang subuh. Sambil semadi junub tuis. Lengkoq, lengkoq beduwe undak-undak. La ilaha illallah, murun pocong menakut terus. Kan niki kan, zaman-zaman laeqan, ledeng nenten man araq, jeding nenten man araq, kakus-kakus nit man beduwe. Lamun mandi, eleq iwaq lengkoq taoqn, iye tame iye sogol lah. Mun iye taoqn sembahyang batu sekocen batu nike. Mun sembahyang zohor taoqn sembahyang, la ilaha illallah. Anu kepitik sembahyang. Iye meleq surge, surge sembe. Iye nike mangkin ilingan. Gamaq ya Allah. Salah ya Allah. Astagfirullahaladzim. Gitu. Astagfirullah. Gitu. Lamun tetu-tetu teterima taubat, pas tedebat lemaq leq arepan Deside Allah Taala, tegetuan, "Eh, amaq anu, wahai inaq anu, kamu laeq," manik Allah Taala, "wah gawe dosa meni, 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 meni." Mbe bukti? Teketuan, awak, tedoq awak. Ndeq selapuq tepelupaq, awak tepelupaq, bumi tepelupaq, selapuq sai jadi saksi leq arepan Allah Taala, tepelupaq selapuq, lamun tetu-tetu taubat. Iye, saq metunasan apalagi ampure nggih, lamun tah lingsir-lingsir maraq meniki jaq kembe malik. Yat bejigar, wah, nyalaq, wah. Coba dadar kadu celana ketat, kelambi ketat, lampaq leq rorong, dendeq bejilbab. Hai. Kepaut ya ruen.